Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, tapasada ma roha dohot pingkiranta, masuk ma hita tu parmingguonta, marende ma hita sian Buku Ende 565 ayat 1 ro di 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu ale angka na marsak roha mida ibana na sai laon. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung, na mandok mauliate ma hami tu Ho sian nasa rohanami, ala dilehon Ho Anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami, asa unang mago na porsea di Ibana. Alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami, ale Amanami, di bagasan Anakmu Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Sai sesa ma dosanami saluhut, ala ni pelean na sun denggan na pinelehonna i humongkop hami. Sai paeleng ma pinggolmu tu tangiangnami, jala asi ma roham di hami, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Las ni roha do ahu di ngolungkon, di ngolungkon, di ngolungkon, las ni roha do ahu di ngolungkon. Tongtong ni rohangku mauliate, dung las ni roha, maringan holong ni Tuhan di ahu. Mauliate, dung las ni roha, maringan holong ni Tuhan. Patik ni Debata di hita di minggu on, sian patik parjolo sahat ro di paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup Ahu baenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu, jala ndang jadi sumanonmu, manang aha na di banua ginjang, dohot na di banua tonga on, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, ndang jadi dohonon goar ni Debata, ianggo so ture dalanna, ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon, ingot hamu ma pabadiaon ari Minggu i, di na onom ari ula hamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibaen i do umbaen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradianna i jala diparbadiai. I do sahatna. Antong, rap mangido gogo ma hita laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patik. Amin. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, pargogo na so hatudosan, parasi roha mida hami na dangol on. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami na godang i. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jala ndang adong haporseaon di bagasan rohanami hian, saluhutna do hami manimbil sian angka dalanmu. Mansai godang do pangalaosionnami di patikmu. Alai ingot ma hami, ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sai unang paingotingot angka haposoonnami dohot pangalaosionnami. Sai ingot ma hami ombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam, ala ni goarmu, ale Tuhan Jesus, marpamuati ma roham di dosanami na godang i. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Molo tung adong manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i. I ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i, jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Tabege ma turpuk ni Debata di ari Minggu on, i ma na dienet sian Psalmen 107 ayat 17 ro di ayat 22, tajaha ma marsikap soring. Marsipal dihilala angka na oto ala dalan pangalaosion nasida i, dohot dibaen angka hajahaton nasida i. Luhut do sipanganon dohot hanginegehon roha nasida, Jala nunga pola dolus. Dung i joujou ma nasida tu Jahowa di hagogotan nasida i, jadi dipalua Ibana nasida sian angka hasosahan nasida. Ditongos ma hatana i, jala lemah ma nasida, jala lemah ma nasida sian hagogotan nasida i. Ingkon pujion nasida ma Jahowa, ala asi ni rohana dohot halongangan angka na binahenna i tu jolma manisia. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak Debata Jahowa na sasada i, i ma na tubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumanda bernit di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru. Na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so tudosan i. Disi ma Ibana manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sahuria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amin. Tingting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Minggu Letare tanggal 10 Maret 2024. Topik Minggu, lam ganda ma Jesus, lam moru ma anggo ahu. 01, pelantikan panitia Pesta Gotilon 2024. Pelantikan panitia Pesta Gotilon dipatupa di ari Minggu sadari on tanggal 10 Maret 2024 di parmingguon pukul 10 WIB. Dung sidung parmingguon dipatupa rapot perdana panitia, pinangido tu sude panitia asa ro mandahoti rapot i. Tingting on ma sekaligus sebagai undangan. 02, jadwal partangiangan Pasion, Jumat Agung dohot Paskah 2024, boi ma tajaha di warta jemaat na adong di hita. 03, pelantikan fungsionaris HKBP Pasar Minggu parartaon, dewan-dewan taon 2024 sahat 2028 dohot seksi-seksi pelayanan 2024 sahat 2026. Rencana pelantikan fungsionaris gereja i ma parartaon, dewan-dewan dohot seksi-seksi naeng dipatupa di ari Minggu tanggal 24 Maret 2024 di parmingguon pukul 10 WIB. 04, pelantikan panitia tahun oikumene inklusif HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sesuai dengan surat dari Praeses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, gereja kita menjadi tuan rumah pelantikan panitia tahun oikumene inklusif Distrik 8 DKI Jakarta yang diadakan pada hari Minggu tanggal 24 Maret 2024 di ibadah pukul 10 WIB, dan selesai pelantikan akan diadakan rapat yang dipimpin oleh Praeses Distrik 8 DKI Jakarta. 04, partangiangan wilayah. Huria naeng patupahon partangiangan wilayah dohot jadwal i ma: sada, di wilayah opat di hari Jumat tanggal 15 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma Amang Budiman Cornelius Hutapea, SH, dohot Inang Theodora Monalisa boru Hutabarat, alamat Jalan Teluk Bayur 1 nomor 8C, Kompleks Angkatan Laut Pasar Minggu. Dua, di wilayah lima di hari Jumat tanggal 15 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma Nyonya V. Siagian Sintua R. boru Manurung dohot Nora boru Silalahi sekaligus pangapolion sian wilayah lima, bertempat di ruang serbaguna gereja. Tolu, di wilayah sia di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma keluarga Amang Sintua B. Sitompul, Inang boru Hutasoit. B, keluarga calon Sintua R. Tampubolon, Inang Y. boru Marpaung, bertempat di gedung fasilitas lantai 3. Opat, di wilayah 11 di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma Inang Nyonya Panjaitan Sintua Doktoranda PB boru Hutapea. B, keluarga Amang Sintua John F. Panjaitan, Inang boru Sinaga, alamat Jalan Siman Enor, RT 3, RW 6, nomor 47, Kebagusan Besar 3. Lima, di wilayah 13 di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma keluarga Nyonya P. Nainggolan Rostiana boru Gultom, keluarga Nyonya S. Tambunan Sumiati boru Pakpahan, keluarga P. Siahaan Riana boru Nainggolan, keluarga S. Sihotang Rosita boru Pasaribu, keluarga R. Tarihoran Sanggam Meri boru Nainggolan, beralamat di ruang serbaguna gereja. Onom, di wilayah 16 di hari Kamis tanggal 14 Maret 2024 pukul 19.30 WIB, tuan rumah i ma Amang P. Sibuea, Inang Sintua Nurma boru Lumban Batu. B, Amang M. Manulang, Inang Sintua S. boru Purba, beralamat di Jalan Raya Lenteng Agung, Gang Anyer, RT 7, RW 2, nomor 22. Lima, partangiangan sude wilayah. Mardomu tu ulaon las ni roha, i ma ulang taon ni huriata HKBP Pasar Minggu pa-53 taon sahat di tingki on, dipatupa huriata do partangiangan sude wilayah gabe dipasada di ari Kamis tanggal 21 Maret 2024, masuk pukul 19.30 WIB. Pinangido ma dohot gomos tu sude ruas dohot punguan koor ro di partangiangan i. Onom, dewan-dewan, 6.1 dewan marturia, 6.1.1 seksi sending, tim doa. Tim doa sending HKBP Pasar Minggu dipatupa mamungka sian ari Senen tanggal 11 Maret 2024 jam 19 WIB. Tim doa sending marsada roha martangiang tu sude ruas na masihol ditangiangkon, boi ma pasahathon angka na naeng sitangiangkonon marhite nomor WA 089248000950 dohot format isi WA manurathon goar, wilayah dohot na naeng sitangiangkonon. 6.2 Dewan Diakonia, Seksi Pendidikan, doa bersama memberangkatkan anak mengikuti ujian sekolah. Patupaon ni Seksi Pendidikan do partangiangan paborhathon ianakhonta kelas 6 SD, kelas 9 SMP dohot kelas 12 SMA na mandohoti ujian sikola, i ma di ari Minggu sadari on tanggal 10 Maret 2024 jam 14 WIB, tempat ruang ibadah HKBP Pasar Minggu. Dipangido asa sude ianakhonta rap dohot natoras mandohoti partangiangan i. 07, dakdanak na sorang. Dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa na di ari Rabu tanggal 6 Maret 2024 di keluarga Charlin Cardo Sihite, inanta Olin Kristi boru Manik. Alamat Jalan Swadaya 1, nomor 91, RT 9, RW 3, Kelurahan Pejaten Timur, Kecamatan Pasar Minggu, wilayah 1. Hipas do dakdanak i, songon i nang natorasna. Ualu, ruas na monding. A. Na di ari Kamis, 7 Maret 2024, nunga jumolo monding amanta Besman Simarmata, S.H., umur 65 taon, na hinabaluhon ni inanta Doktoranda Gloriana boru Hutagalung. Alamat Gang Indah 1, nomor 101, RT 5, RW 7, Kelurahan Jagakarsa, Kecamatan Jagakarsa, wilayah 13. Tatangiangkon ma asa tibu tarapul keluarga na marsitaonon i. B. Na di ari Jumat, tanggal 8 Maret 2024, nunga jumolo monding Pita Omas boru Simangunsong, umur 52 taon. Alamat Jalan Gotong Royong, wilayah 12. Tatangiangkon ma asa tibu tarapul keluarga na marsitaonon i. Tingting na so jinahahon dohot parhepengon ni hurianta, boi ma tajaha di tingting naung diparade hurianta, songon i ma tingting di hita di bagasan saminggu on. Papunguan Pelean 1A, 1B, marende ma hita sian Buku Ende 750. ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli jamita di minggunta sadari on, di Minggu Letare, i ma na dienet sian Evangelium Johannes bindu 3, mamungka sian ayat 20, 22 sahat ro di ayat 30. Johannes bindu 3 ayat 22 sahat ro di ayat 30. Hujahahon ma, tapaihutihut ma di Bibelta marsadasada manang di Alkitab. Dung i ro ma Jesus dohot angka siseanna i tu luat Judea. Jadi mian disi ma jolo Ibana rap dohot nasida jala mandidihon. Alai dohot do si Johannes mandidihon di Enon, mardonokkon huta Salem, ai na nia aek disi. Jadi tusi ma ro halak gabe tardidi. Ai ndang dope dihurukkon si Johannes uju i. Marsual ma disi angka sisean ni si Johannes dohot sahalak Jahudi siala parburion i. Jadi didapothon nasida ma si Johannes, didok ma tu ibana: Gurunami, halak i na ro tu jolom diipar ni aek Jordan, na hinatindangkonmi i, i do mandidihon nuaeng, gabe saluhut halak ro mandapothon ibana. Dung i ninna si Johannes ma mangalusi: Ndang tarbuat jolma manang aha anggo so dilehon tu ibana sian banua ginjang. Hamu sandiri do sitindangingku di na hudok: Ndada ahu Kristus i, na sinuru do ahu patujolona. Nampuna oroan i, i do pangoli i. Alai na jongjong do aleale ni pangoli i patangitangi ibana. Jadi marlas ni roha situtu dibahen soara ni pangoli i. Asa halalas ni roha sisongon i ma jumpang di ahu. Ianggo ibana patut lam ganda, lam moru ma anggo ahu. I ma sahat ni turpukta. Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, nunga masuk hita angka amang inang tu minggu patoluhon na ginoaranna Minggu Prapaskah. Manang minggu-minggu panaonon ni Tuhan Jesus Kristus. Songon na huarbis di jamitangku di minggu na salpu angka amang inang, tardok minggu-minggu na songkal ma na lima minggu on. Adong lima hita minggu-minggu Prapaskah, Minggu Reminiscere, Minggu Oculi, Minggu Letare, dung i minggu na ro sahali nai, Judica dohot Palmarum. Di piga-piga huria angka amang inang, marasing do teknik laho mangkalungunhon minggu-minggu Prapaskah on. Adong do na patupa parpuasaon. Jala anggo di huria bona, di huria Katolik, martumpol ma masu-masu, ndang boi di minggu-minggu na songon on. Tangkas do i. Di deba na asing muse, adong do na ingkon marpungu 10 borngin. Patupahon parpunguan di angka bagas, di gereja, di tempat-tempat tertentu. selama 10 malam. Alai tutu di hita 5 minggu, minggu-minggu perenungan Prapaskah on, somalna naung tapatupa, tolu borngin ma padodot tabaen partangiangan Passion songon naung adong di jadwal-jadwal pelayananta i. Amang inang, angka dia ma na naeng sigatanta di minggu-minggu Prapaskah on? Molo padodot 2 minggu na salpu jamitanta patuduhon hinatimbul ni Debata gabe raja di tonga-tonga ni portibi on, naeng mangarajai, manggomgomi ngolu ni hajolmaon, hadirion ni hita on. Asa Kristus mangarajai dohot gabe raja, gumonggom hita, ndang dirinta be marhuaso di bagasan hita. Di Minggu Letare on, angka amang inang, na mardok, marlas ni roha ma hamu, o Jerusalem. Bersukacitalah, hai Jerusalem, ninna di Jesayas 66 ayat 10. Dijouhon ma gabe tema tu hita. Biarlah Tuhan semakin besar, aku semakin kecil. I ma tema ni Minggu sadari on. Dok ma lam ganda Ibana, alai lam metmet ma anggo ahu. Biarlah Tuhan semakin besar, tetapi aku semakin kecil. Amang inang, husinggung na sogot ala nga paduahalihon na marjamita. Na baru pe hita marpesta demokrasi. HKBP pe taon on ma patupahon pesta demokrasi do tadoki ala pergantian ni seluruh fungsionaris, pimpinan pusat sahat tu tingkat huria, sahat tu priorisasi di huria-huria. Molo tapamanat, lam tu tingki na parpudi on na marbangsok hita. Bagaimana orang meraih satu jabatan itu? Menjadi orang yang mungkin terpopuler, menjadi orang yang mungkin terhormat atau mencari kehormatan itu. Hudok, sala do i. Sala do mangalului hasangapon, sala do mangalului hamoraon, sala do mangalului jabatan. Alusna daong. Molo dipasikkolahon hamu anakkonmu nuaeng, amang inang, asa gabe tarbarita ibana memiliki hasil, menjadi orang yang terkemuka, orang yang disegani orang, sala i? Alusi hamu jo. Sala? Nda. Nda sala itu. Belu jema hamu, hir hodokmu, ari borngin. Anggo ndang na songon i keinginanta tu dakdanak i, pompar ake hamu angka lansia. Ndang pola mandele hamu, minar-minar hamu lansia i, i do tong kan. I do. Ai tulus nama tangiangmu sian hami naposo. I ndang adong be pikiri hamu portibi on kan. I do. Ndang lupa hamu paboahon angka nomor di PIN ni ATM, PIN rekening, di dia i pansolothon. Ai nga tulus-tulus be tangiangmu kan. Dok ma Tuhan i lam balga, lam metmet ma anggo. I tema sadari on. Ndang sala i. Tidak. Yang menjadi masalah adalah aha motivasina. Aha na mangonjar? Salahkah orang menjadi orang yang populer? Oh, inda dong. Tidak. Tapi ketika dia menjadi orang yang terpopuler, kelihatanlah apa yang memotivasi dia untuk itu. Kadang di situ yang menjadi persoalan sehingga orang tidak didasari motivasi yang benar-benar. Gabe olo ma dung sahat di jabatan i, salah fungsi. Salah guna. Karena dia tidak didorong, dimotivasi dasar pemikiran untuk apa dia meraih itu. Hea do sahalak guru mandok songon on. Tingki marcita-cita ibana gabe seorang guru, kebetulan au anak ni guru do au. Iya, bapak saya sebagai seorang pegawai negeri sipil yang kecil. Iya. Molo dipasingkolahon hian, harus singkola guru na jolo tahe, ndang songon nuaeng dope tamatan ni sarjana, SPG i do tahe. Adong SGB, adong dung i SPG, adong SGO. Iya, sekolah guru olahraga, ia dope antong. Iya, guruku pe godang dope tamat SGO, SPG, adong SPK ate. Iya, ia dope antong nuaeng ma sude sarjana. Alai gok nuaeng sarjana, olo do parbinotoanna sarupa tu tamat SMP na jolo, kan? Tarsongon i do banding ni parlajaran on nuaeng. Kan i do, sarjana nuaeng hera tamat SMP na jolo, kan? Ai hera sarupa parbinotoanna. Jadi memang molo sarjana pe nuaeng au, hamu amang tamat SMP na jolo malo do hamu sian au. I do na naeng hudok, ndang gabe ummalo hami ala sarjana, ala S2 belum tentu umjago do angka parbinotoan na jolo. Godang do mandok songon on. Diboto ho do amang, umbaen taronjar rohangku, ai huboto do ndang adong gaji ni PNS, guru inna. Toho do, molo hubereng SK ni bapakku na jolo, amang. Burju ma halak on gabe guru inna rohangku do. So adong gajina, sai tadok. Alai didok do i, asi roha mamereng, tu dia ma angka dakdanak na huta on, tu dia ma on sude. Itulah yang memotivasi menjadi banyak menjadi guru orang-orang Batak dulu, SPG, SGO, SPK, dan lain-lain sebagainya. Tergantung motivasi. Alani do ndang salah menjadi orang yang populer, yang memiliki jabatan, memiliki sesuatu ruang yang bisa dikatakan menjadi tempat duduk terhormat. Ndang salah i. Tapi yang salah adalah ketika kita tidak dasari sesuatu hal di tengah hidup kita ini. I do umbaen adong ma angka cara-cara na salah, menghalalkan berbagai cara demi kehormatan itu sendiri, bukan dimotivasi untuk pelayanan yang besar. Amang inang, sekarang kita berbicara dalam Kristus, berbicara dalam gereja, berbicara dalam konteks iman. Barita ni si Johannes na di turpuk on, angka amang inang. Kalau kita membaca berikut ini, secara khusus kitab Johannes ini dimulai dari pasal 1. Adong disi barita ni si Nikodemus, angka amang inang. Jadi, bagi yang baca di Nikodemus, kan? Ya, tapasonang ma. Tatangiangkon ma salembagak sound systemta. Molo adong na rungkap rohana, binsan sega jo ate. Pasti na on laos tingting ma on, mabetang adong manumbang tu hari Minggu yang lebih baik, ya. Ya, mudah-mudahan semakin baik. Hea do dibege hamu barita ni si Nikodemus? He? Ise ma si Nikodemus? He? Si Nikodemus sahalak guru besar ni halak Jahudi, orang yang sangat terhormat, yang pintar, luar biasa, guru besar kaum Yahudi. Ayat 1 di turpuk on, Johannes 3. Alai boha do hadirion ni ibana songon halak na balga? Lansia, aha ma barita ni si Nikodemus, iboto hamu? Hape ro do ibana manisik-nisik mardalan borngin-borngin mandapothon gurunami. Songon dia do ahu asa bongot, ndang tarpatupa manang ise di portibi on sodungkon na pinatupami, songon dia do asa boi ahu bongot tusi. Aha didok Jesus? Ndang tarbaen marnida manang mamboto i, anggo so tubu ibana sian ginjang. Amang inang, itu awal khotbah ini. Ro ma muse si Johannes di turpuk on. Kalau dari sudut keadaan waktu itu, amang inang, wah, sudah ribuan orang yang dibaptis Johannes, pengikut dia itu sudah luar biasa, dia sudah menjadi orang yang sangat terpopuler, yang sudah luar biasa. Menciptakan organisasi, mungkin dia jadi presiden pada saat itu di sekeliling Judea, Galilea. Dia sudah bisa memanfaatkan itu. Ai parjolo do si Johannes tubu sian Tuhan Jesus. Ise tahe, inang rina, na tumubuhon si Johannes? Ya. Ise amongna? Sakarias. Malo-malo do hamu. Puji Tuhan. I do. Ai ingkon sipata nama katekisasi hita nuaeng. Janganlah biasa-biasa saja. Ingkon sipata nama hera markatekisasi hita. Unang sai annon tapingkir naung jago hita sude hape na pajago-jagohon do. Ai kan olo songon i, sai hera naung jago hape na batomagon ma ndang jago. Kan i do tong. Jadi sipata ma tong adong berupa katekisasi. Ndang na so boi baenon ni mampathonon ni si Johannes. Dia menjadi orang yang terpopuler. Memakai kesempatan itu menjadi orang yang hebat. I do na masa di turpuk on, angka amang inang. Ia taripar ma Jesus tu luat Judea, dipatupa pandidion disi. Hape si Johannes tong patupahon, ro ma angka sisean on, sisean ni si Johannes do. Mangkatai ma ibana. Guru, Rabbi, ninna do tu si Johannes. Ia na binaritahonmi, mandidi do nuaeng disan, nga gabe tusi be laho paranganta i, nga gabe gumodang be pengikutna. Boha nama i? Amang inang, alus ni si Johannes. Ai nga hudokkon hian tu ho, ndada ahu Kristus i. Na hubaritahon i do. Bukan saya. Tontu pengikutna i tarsonggot ma kecewa. Sugari ra songon hita iba, mauk ma hita annon, ia la nga taihuthon bayo on, ndang adong be annon jabatanta, ndang adong be di hita, ndang adong be on be, ndang adong be on, nga mago be on. Entah apa melatar belakangi murid-murid Johannes itu sendiri. Sampe didok ibana, pangoli i, oroan i paima-imahon di bagasan gok las ni roha. I do na manggohi las ni rohangku. Lok ma lam balga ibana, lam ganda ma ibana, lam metmet ma anggo ahu. Amang inang, boi do songon i di portibi on, sipata do ummohop saporong sian, eh? Tanda hamu dope saporong? Hulangkon do na sogot. Tanda hamu do saporong? Eh? Ai ma tong anggo na tubu di Jakarta, ndang apala itanda be ra i. Ya, alai molo sai holan tu mall hamu laho. Laho hamu mamereng angka barang-barang antik na jolo. Ai molo sai holan tu mall laho. Ya, ekonomi pe olo do susah ibana, karena mall itu akan menarik kita, beli aku, beli aku, beli aku, sai na i mall i do. Alai molo laho hita tu tempat barang-barang bersejarah, barang antik, hayati aku, hayati aku, inna berbeda di. Ya, jadi angkon tu mall hamu laho tong kan, gitu. Sahali-sahali laho hita tu angka tempat na unik. Adong goar di Jakarta on i ate. Ya, jadi molo ibaen peristilahan songon i, ummohop saporong sian lampu, sian api, na iboto hamu lapatan ni? Hah? Ngerti nggak? Ya, lebih panas samporongnya itu, kacanya itu dari apinya. Iboto hamu memang molo lampu samporong antong, bah, holan disi be itutung do. Kayak gitu. Ya, tusi hamu do lapatan ni. Kadang lebih panas orang yang di samping daripada si pelaku. Halahan do mangula na denggan, ho stres. Halahan do mangula godang, ho rintik. Kadang begitu. Yohanes yang tulus melakukan yang baik, melayani Tuhan sebagai perintis jalan keselamatan kedatangan Kristus. Kok jadi ini yang ribut? Boasa gabe angka sisean na i lambung on ribut? Takut kehilangan. Banyak mungkin melatarbelakangi mereka. Godang mungkin melatarbelakangi nasida. Alai aha do didok si Johannes jamita na mangolu? Dua di Johannes 3 on sude. Nikodemus dan Johannes. Nikodemus sebagai orang yang memiliki ilmuwan di tengah Yahudi. Dia sadar bahwa Tuhan itu jauh lebih hebat dan itulah yang dia cari di tengah kehidupannya. Dia meninggalkan ilmuwannya, dia meninggalkan jabatannya, dia meninggalkan kehebatan profesinya, dan datang sujud di bawah kekuasaan Kristus. I ma Nikodemus. Na paduahon si Johannes di turpuk on. Mambahen Kristus i marsangap sian ibana. Ndang dilului ibana asa marsangap asa balga hadirionna angka amang inang, tidak. Ndang dirina dipapingkir-pingkir ibana songon dia ibana asa balga di tonga-tonga ni portibi on. Alani do adong ma tolu diigil turpuk on tu hita angka amang inang. Na parjolo, haunduhon hataridaan ni na paoru diri manang ketaatan melambangkan kerendahan hati. Paoru diri, merendahkan hati. Las do rohanta molo sude hita anak ni raja, boru ni raja. Bangga hita amang inang. Alai i pe marhapeahan do i. Adong do partingkianna hita ndang torus raja. Adong do tingkina hita gabe parhobas, i do da. Hubotoonta do hapeahanta, ndang torus so raja inang. I do. Adong do tingkina ho gabe parlopes, i do tahe molo maradat. I do da, adong do tingkina ho manahui parbasuan. Ai nuaeng on do boru olo sai torus sai on na tenang buti, ra raja ibana. Mabiar ibana tong sega sasakna, sega jasna, mabiar. Ndang iboto ibana tohap ma boru i ulaon i, molo boru iba boru ma, hulahula iba hulahula ma so kan. Adong do tingki niba gabe raja, adong tingki niba gabe par. Iya, alai adong do sipat ni Batak na ingkon agohononta. Dan saya tidak mau itu. Saya banyak amang belajar tentang budaya kita Batak, menggali fisiologi kemanusiaan kita. Adong do songon on. Molo idok antong memek si haborlunjung dijujung uluna, ndang sitiruon i. Hatangkangon do i. Artinya gini, biarpun saya kecil, jangan kau ukur, sampai mati pun saya siap bah. Ba nga binoto iba ndang tolap, ba sai paksahononton, ba mate ma da, pohe ma. Hatangkangon do i. Alani do ingkon jumpang do di hita angka amang inang na olo merendahkan diri, mengenali diri. Ndang na so boi timbo balga si Johannes dohot si Nikodemus. Tapi dia mau merendahkan diri. Dia mau merendahkan dirinya. I ma taparsiajari na parjolo. Haunduhon, ketaatan sebagai buah dari kita mau merendahkan diri sama seperti Johannes. Na paduahon angka amang inang, tentu Tuhan memberikan kuasa bagi kita. Dilehon Tuhanta i do tu hita huaso, dilehon do hagogoon, dilehon do pingkiran, dilehon do parbinotoan, dilehon do hita sipanganon, dilehon parabiton, dilehon gogo, dilehon pingkiran. Sadari on lantikonta panitia pesta gotilon. Jala nga hera ndang hami mamungka i, sotung idok hamu annon, na ipambaen pandita Simanjuntak, unang na muda na manguduti, ndang hea, saya meneruskan itu program itu yang sudah kebiasaan di gereja kita ini, ya. Ba na hot na manurushon do hami. Kan gitu. Itu sudah menjadi tradisi dan keputusan bagi kita bahwa itulah potensi semuanya untuk bisa menopang seluruh pelayanan di tengah gereja kita. Unang adong antung bersidalian. Dan memang nga songon i rumangna, harus kita topang itu. Karena setiap tahun di atas 1 miliar semua operasional yang tiga dewan itu. Lebih lagi, lain lagi ya dari sekretariat yang bersangkut paut dengan ketiga dewan itu sendiri, itu transparan kita lihat dalam laporan-laporan kita. Tentu dilehon do hata i do tu hita amang huaso. Dia ma na gunoranna angka huaso on? Ndang jabatan. Tapi Tuhan memberikan segala sesuatu mungkin sesuai dengan takaran kehidupan kita. Apapun yang diberikan Tuhan, berkat-berkat Tuhan. Sama seperti Yohanes yang dipanggil menjadi mungkin seorang hamba, seorang murid. Dia akan memakai itu terus untuk memberitakan kemuliaan Tuhan, membuat Kristus semakin besar dari kehidupannya. Sude i ma hita mambaen, mamangke na binaen ni Debata mambaen Kristus lam balga, unang hita. Ingot ma, molo hita do mamingkiri asa hebat hita, asa marsangap hita, ingot ma, gelleng do hita di Tuhan i. Tapi dari pelayanan kita, ketika kita sungguh-sungguh membuat yang terindah, terbaik, walaupun kita mungkin dihina, diejek oleh dunia ini, tapi kita betul-betul karena keterpanggilan kita melayani, tulus, memberikan persembahan kita kepada Tuhan, memberikan dan menopang seluruh pelayanan Tuhan, walau kita mendapat ejekan dari dunia ini, ingat, bagi dunia kita kecil, kita semakin rendah. Tapi ingat, kita akan semakin besar di dalam Tuhan. Alani do, molo dilehon Debata tu hita manang aha pe, patimbulhon Tuhanta i ma. Didok si Johannes nangkaning, digombarhon ibana Kristus songon pangoli i. Ibana manang huria ni Tuhanta i songon oroan di portibi on, i do mambaen ahu marlas ni roha, ninna ibana. Hidupnya, betul-betul apa yang dia miliki itu, keterpanggilannya itu untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. On ma ingkon sai pasuar-suaronta di ngolunta, angka amang inang. Boha do mambaen balga Debata marhite ngolum? Unang ma hita tapabalga-balga. Unang ma hita mamingkiri. Ini sangat tren pada zaman ini, amang inang. Termasuk para hamba-hamba Tuhan. Na godang diadopi hami angka pandita songon on. Justru banyak orang selalu mencari pengkhotbah yang populer. Na jotjotan ro tu hami pandita, amang, inang, inna. Ai, sian an ma jo nian mamasumasu anakhon, sian an ma jo. Ala holan mambege pandita na manang angka penginjil na populer. Hape Kristus na jinamitahonna i ndang populer di bagasan ini. Banyak tantangan-tantangan kita. Sian an ma jo amang, sian an ma jo amang, sian an ma jo amang, inna. Dohot na berbeda dogma naeng dijou tu langgatan niba. Holan alani hebatna barita na terpopuler on. Ndang salah hubuka i, angka amang inang. Alani do, ingkon Kristus do na dijamitahon i balga di bagasan hita. Bagaimana kita, amang inang, dari totalitas kehidupan kita sama seperti Johannes Pembaptis ini membuat Kristus jauh lebih besar dari segala sesuatu kehormatan-kehormatan dunia ini. Layanilah Tuhan. Tuluslah melayani Tuhan. Sehingga engkau besar di dalam Tuhan, sekalipun engkau akan mungkin kecil dipandang mata oleh dunia ini. Na parpudi ma, angka amang inang, dijouhon minggu on ma tu hita, minggu Letare. Boasa didok marolopolop ma ho Jerusalem? Ala naung ro Kristus na binaritahon ni si Johannes i, paluahon ho. Paluahon dosam, manghophop ho, mangkaol ho di bagasan hagaleonmu, mangkaol ho di bagasan hahuranganmu. Mangondihon ho di bagasan dosa naung ingkon tahop tu hamatean sisaleleng-lelengna i. Alai di bagasan Kristus songon pangoli i, hita na gabe oroan i, dipalua Tuhanta i hita. Alani i angka amang inang, gok ma las ni rohanta. Marhite-hite na olo hita mangalehon ngolunta songon si Johannes i mangulahon ulaon ni Debata. Lam ganda ma Jesus, lam moru ma anggo hita. Panitia pe na tarlantik sadari on angka amang inang, margogo ma hamu. Biarlah Tuhan semakin besar melalui pelayanan kalian amang inang nanti. Dan kita semakin kecil. Molo diparar Tuhanta i hamu annon gabe panitia, amang inang, ulaon halojaon do i. Itu adalah pekerjaan yang sangat capek. Alai pengalamanku, tolu ma pesta bolon hubolus saleleng i songon au. Jala mungkin ndang au be annon mangulahon i pesta gotilon i. Jubileum, dua kali pesta gotilon amang inang. Saya bersyukur kepada Tuhan, semuanya cukup besar dan bisa membackup segala sesuatu keperluan gereja ini. Saya yakin dalam tahun ini juga HKBP Pasar Minggu akan semakin besar di dalam Tuhan. Walaupun kita mungkin akan mengalami berbanyak masalah, tantangan, tapi bagi panitia akan dilantik hari ini, saya yakin dan percaya Tuhan akan memberikan sukacita untuk melakukan tugas panggilan kita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Tuhan. Di naung marsaringar hataM di tonga-tonganami. Sipata tartait do ngolunami tu portibi on ale Tuhan. Mambahen dirinami asa balga. Ndang holan balga di bagasan hami. Alai marhite hataM diajari Ho do hami. Asa di bagasan haunduhon dohot hasarepon ni roha ngolunami on. Asa ingkon Ho do lam balga, ndang hadirionnami. Songon si Johannes, ndang dipangke ibana angka kesempatan i meraup hasangapon dohot habalgaon di dirina. Alai ulaonMu do Tuhan lam dipabalga ibana. Asa lam balga Ho nang pe lam metmet ibana di tonga ni portibi on. Ajari ma hami marhite TondiM, sai di bagasan hasarepon dohot toruk ni roha mangulahon panjouonMu di bagasan ngolunami. Asa lam balga hami di Ho, nang pe lam metmet hami di tonga ni portibi on. Pasupasu ma sandok ruas ni huriaM ale Tuhan, HKBP Pasar Minggu on sian na metmet sahat ro di na magodang. Asa tongtong di bagasan linggom ni huasoM, angka na metmet imbur-imbur magodang di bagasan hahipason, na marsingkola tulus Tuhan di bagasan na maraih angka cita-cita. Angka na so dapot karejo dope ale Tuhan, asi rohaM, parasi roha pardenggan basa do Ho. Angka na so taruli dope Tuhan dirongkap parsaripeon, ale Tuhan, Ho do manompa baoa dohot parompuan. Sian haporseaonnami, pos rohanami, angka ianakhon ni huriaM on na so haru marhasohotan dope hombar tu angka umur. Ale Tuhan, pajumpangkon di bagasan asi dohot holongMu. Sude ma tahe Tuhan, nang angka rencana panghobasion ni huriaM on. Lumobi ni naung jonok Tuhan, pangaradeon ni dirinami marningot hamamateM. Manjalo Paskah haluaon i. Urupi ma sude Tuhan. Asa tau hami angka naposoM parhaladoM. Patomutomu angka siulaon ni huriaM on. Lantikonnami tong sadari on ale Tuhan, panitia pesta gotilon ni huriaM on di taon 2024 on. Songon dalan ni huriaM on ale Tuhan, manggohi angka na ringkot marhite pesta las ni roha olopolop i. Pos rohanami sude Tuhan ruas ni huriaM, rap mangolophon denggan basaM. Di gogo na nilehonMu, huaso na nilehonMu, manang aha pe, sude Tuhan baen sangap di goarMu. Hatindangkononnami Tuhan, marhite angka ulaon pesta gotilon di tonga ni huriam on di bagasan taon on. Pargogoi ma panitia na ingkon lantikhonnami, Tuhan, di bagasan ari sadari on, marsangap goarmu ala Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende ma hita, tapuji Tuhanta, tapasahat ma peleanta. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, tapaihutihut ma amang acaranta. Annon dung dijahahon angka goargoar na dilantik sadari on, tu jolo ma annon KSB tangga pertama, dung i sude ketua-ketua koordinator di pudi nasida, dung i anggota jongjong ma annon di ingananna. Hombar tu panjouon ni sekretaris i ma annon, tabege ma na patut ro ingkon tu jolo, tu jolo ma nasida, na patut hundul di hundulanna jongjong, jongjong ma nasida. Marende ma hita sian nomor 149 ayat 1. Hamu angka dongan sahaporseaon, sude hita na sahuria on, di parmingguonta sadari on marhite angka haputusan-haputusan rapot parhalado partohonan, dipabangkit hurianta do na gabe panitia pesta gotilon di taon 2024 on. Songon na tangkas taboto, pesta gotilon i ma sada dalan mandok mauliate di sude pasupasu na tajalo sian Debata. Laos on ma dalanta manumpahi sude nasa haporluan ni program-program manang kegiatan pelayanan di hurianta on di taon 2024 on. Alani i andorang so hujahahon hami surat haputusan, tabege ma goar-goar ni na pinatujolo ni hurianta laho manghobasi pesta gotilon di taon 2024 on. Dijahahon sekretaris ma, laos ro ma annon tu jolo. Susunan Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2024. Penanggung jawab, Pimpinan Jemaat HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, S.Th., M.M. Penasehat, satu, seluruh pendeta HKBP Pasar Minggu, dua, Sintua HKBP Pasar Minggu, tiga, Majelis Perbendaharaan, empat, Amang Profesor Doktor Dokter Taralan Tambunan, lima, Amang Doktorandus Mangara Pardede, M.Si., enam, Amang Insinyur Oka Aruan, tujuh, Amang Doktor K. Nainggolan, delapan, Amang Sintua Insinyur E. Lumbantoruan, sembilan, Amang Sintua Doktorandus G.M. Pardede, M.Ba., 10, Amang Insinyur Harison Simanjuntak, 11, Amang Merari Nainggolan, 12, Amang Sintua Insinyur Gibson Simanjuntak, 13, Amang Doktorandus Oliver Simorangkir, 14, Amang Doktorandus S. Pakpahan, 15, Amang B. Marpaung, 16, Amang Doktorandus Marsangkap Hutabarat, 17, Amang Doktorandus P. Ambarita, M.Si., 18, Amang T.M. Simanjuntak, 19, Amang Doktorandus Sahat Hutabarat, M.Ba., 20, Amang Insinyur Demak Panggabean, mantan Ketua Gotilon 2007-2017, 21, Amang Doktor Freddy Hutasoit, Mars, mantan Ketua Gotilon 2009, 22, Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, mantan Ketua Gotilon 2010 dan 2012, 23, Amang Sintua Doktorandus D. Tambun, mantan Ketua Gotilon tahun 2011, 24, Amang Sintua James Silitonga, mantan Ketua Gotilon 2014-2015, 25, Amang Sintua Insinyur Manahara Simangunsong, mantan Ketua Gotilon 2016, 26, Amang Sintua Doktorandus Harold Pandiangan, mantan Ketua Gotilon 2018. 27, Amang Luhut M. Pakpahan, SE, AK, MM, mantan Ketua Gotilon 2019. 28, Amang Freddy Hilton Tambunan, ST, MBA, mantan Ketua Gotilon 2022. 29, Amang Insinyur Guntur Sinaga, MM, mantan Ketua Gotilon tahun 2023. Susunan panitia: Ketua Umum Inang Sintua Hani Hutagalung, SE, Ketua satu Amang Luhut M. Pakpahan, SE, AK, MM, CA, Ketua dua Amang Tumpal Simanjuntak, SE, Sekretaris Umum Inang Nyonya Sintua James Silitonga, Dokter Sandri boru Manalu, Sekretaris satu Amang Sintua Nixon Saragih, SE, Sekretaris dua Inang Sintua Yanti boru Silaen, Sekretaris tiga Amang Rudi Hutapea, MTh. Bendahara Umum Nyonya B. Simangunsong Merintan boru Simbolon, SE, AK, MAK. Bendahara satu Inang Sintua Romal boru Sihite, SKM. Bendahara dua Inang Nyonya Silalahi Elmi boru Manurung. Bendahara tiga calon Sintua Doktorandus Salomo P. Pakpahan. Seksi-seksi. 1A, seksi acara, seksi ibadah. Satu, Amang Pendeta Saur Sirait, STh. Dua, Amang Pendeta Adventus Tambun, STh. Tiga, Inang Pendeta Herlina boru Siregar, STh. Empat, Amang Sintua Hulman Simanjuntak. Lima, Amang Sintua Karmel Tampubolon, SE, AK. Enam, Amang Sintua Insinyur J.P. Tobing. Tujuh, Amang Sintua Abner Simamora. B, kolektan. Satu, Inang Sintua Osna boru Silitonga, SPd. Dua, semua sintua ama dan sintua ina. C, ramatama dan hiburan. Satu, Inang Sintua Rita Lumongga boru Panjaitan. Dua, Amang Sintua John Flores Panjaitan. Tiga, Nyonya Sintua P. Siahaan Sri Vista boru Limbong, S.Kom. Dua, dana. Seksi dana. Satu, Nyonya Sintua I. Hutabarat Doktoranda Sandra boru Sidabutar. Dua, Inang Sintua Nurmala Lumban Batu. Tiga, Amang Budiman Hutapea, SH, SPn. Empat, Amang Joni Simanjuntak, ST. Lima, Amang Riki Panjaitan, ST. Enam, Nyonya Sintua S.P. Tampubolon Ida boru Hutagaol. Tujuh, Nyonya Sintua V.P.T. Silalahi. Delapan, Amang Sintua Insinyur Daniel Butarbutar. Sembilan, Sintua M.H. Panjaitan, SH. 10, Amang Sintua Nixon Saragih, SE. 11, Amang Sintua Haga M.H. Simatupang. 12, Inang Sintua Rita Lumongga boru Panjaitan. 13, calon Sintua Betty Flora boru Sidabutar. 14, Amang Sintua Kiraman R. Sianipar. 15, Inang Sintua Osna boru Silitonga. 16, Sintua Abner Simamora. 17, Sintua Helena boru Napitupulu. 18, Amang Sintua Bernard Matondang. 19, Inang Sintua Romal boru Sihite, SKM. 20, Inang Sintua Yanti boru Silaen. 21, Amang Sintua Paido Siahaan, SE, MM. 22, Inang Sintua Rosita boru Manurung. 22, Sintua Bobi Tambun. 24, Sintua James Silitonga. 25, Sintua Teriu boru Hutagalung. 26, Sintua Bernardo Sitompul. 27, calon Sintua Raimat Tampubolon. 28, Sintua Togi Hutajulu. 29, Sintua Sudarsono Hutapea. 30, Sintua Friska boru Hutapea. 31, Sintua John Flores Panjaitan. 32, Sintua Lis boru Purba. 33, calon Sintua Monster Sianipar. 34, Sintua Dermansen Tambun. 35, Inang Sintua Tinur boru Barasa. 36, Inang Sintua Jenny boru Napitupulu. 37, Amang Sintua Insinyur J.P. Tobing. 38, calon Sintua Doktorandus Salomo Pakpahan. 39, Amang Sintua Mulia Simatupang, SE, MA. 40, Amang Sintua Insinyur Ido Hutabarat, MSM. 41, Amang Sintua Gibson Siahaan. 42, Amang Sintua Manahara Simangunsong, SE, MM. 43, Inang Sintua Serpita boru Purba. 44, Amang Sintua Karmel Tampubolon. 45, Amang Sintua Hulman Simanjuntak. 46 Amang Sintua Marihot Tambunan, 47 Amang Doktorandus Brickman Sinaga, 48 Amang Gilbert Hutabarat, 49 Amang Raymond Sihombing, 50 Inang Nyonya Aritonang Magda boru Siahaan, 51 Inang Nyonya Sintua Kiraman Sianipar boru Napitupulu, 52 Amang Pinta Nugra Tarigan, M.Si., M.Sc., 53 Nyonya Pardede Rince boru Lumban Raja, 54 Bombongan Hutapea, 55 Amang Rionald Situmorang, 56 Nyonya Simanjuntak Emi boru Panjaitan, 57 Amang Daniel Tampubolon, 58 Amang Freddy Hilton Tambunan, S.T., M.Bi., 59 Pandapotan Siahaan, S.T., 60 Amang Bungasan Hutapea, 61 Amang Julius Silalahi, 62 Inang Nyonya M. Hutajulu Kombes Melina boru Tambunan, 63 Nyonya Situmorang Rosdiana boru Samosir, 64 Nyonya Sumbayak Dorsinta boru Simangunsong, 65 Inang Nyonya Insinyur D. Panggabean Heni boru Sirait, 66 Nyonya AKP M. Simaremare boru Aruan, 67 Amang Dunan P. Siahaan, 68 Amang Alexander Nainggolan. 3 Romawi, seksi lelang, 1 Inang Nyonya Budiman Hutapea Mona boru Hutabarat, 2 Nyonya L. Pakpahan Insinyur Erni boru Hutabarat, M.Ba., 3 Amang Sintua Gibson Siahaan, 4 calon Sintua R. Tampubolon, 5 Amang Evangelis H. Purba, 6 Nyonya Hilton Tambunan Duma boru Simanjuntak, 7 Nyonya Tumpal Simanjuntak Inang Dewi boru Sianipar, 8 Nyonya Riki Panjaitan Vera boru Siagian, 9 Nyonya Sintua M. Simangunsong Dumaria boru Tobing, 10 Nyonya Bombongan Hutapea Doktor Resmi boru Siregar, 11 Nyonya A. Panggabean Agusmina boru Nainggolan, 12 Nyonya J. Hutabarat Maya boru Sitohang, 13 Nyonya Dunan P. Siahaan boru Tarihoran, 14 Adelina boru Simbolon, 15 Naomi boru Sinambela, 16 Evelyn boru Lumban Tobing, 17 Ruth boru Panjaitan, 18 Margaret boru Sidabutar, 19 seksi NHKBP Pasar Minggu. 4 Romawi, penerima tamu, 1 Nyonya Sintua Dermansen Tambun Linda boru Gurning, 2 Nyonya VPT Silalahi boru Situmorang, 3 Nyonya R. Siahaan Lita boru Silalahi, 4 Nyonya Sintua JPL Tobing Heni boru Siregar, 5 Nyonya Sintua Mulia Simatupang boru Situmorang, 6 Nyonya Sintua H. Simanjuntak boru Pangaribuan, 7 Nyonya Sintua M.H. Tambunan boru Gultom, 8 Nyonya Sinaga Rosdiana boru Tambun, 9 Nyonya Truli Sinambela boru Siagian, 10 Nyonya Siahaan Riana boru Nainggolan, 11 Diana boru Sirait, 12 Trisi boru Turnip, 13 Sania Naibaho, 14 seksi NHKBP Pasar Minggu. 5 Romawi, seksi konsumsi, 1 Nyonya Tinambunan Dahlia boru Hutabarat, 2 Nyonya Sintua M.H. Panjaitan Oslinda boru Sitorus, 3 Nyonya M. Tobing boru Hutahaean, 4 Nyonya Sintua H. Simatupang Agustina boru Simanjuntak, 5 Nyonya Sintua John Flores Panjaitan boru Sinaga, 6 Nyonya Sitompul Mary boru Ambarita, 7 Nyonya Guntur Sinaga Elviana boru Panjaitan, 8 Nyonya T. Siregar boru Simanjuntak, 9 Nyonya Sintua Abner Simamora boru Ompusunggu, 10 Nyonya Sintua Matondang R. boru Hutapea, 11 Nyonya R. Siagian boru Situmorang, 12 Nyonya Sialagan boru Rajagukguk, 13 Nyonya Sianturi boru Hutasoit, 14 Nyonya Sintua B. Sitompul Mardiana boru Hutasoit, 15 Nyonya Sirait boru Tanjung, 16 Nyonya Simbolon Dinar boru Simanjuntak, 17 Nyonya Panjaitan Rosina boru Sibarani, 18 Nyonya Tinambunan Laura boru Pangaribuan, 19 Nyonya Simbolon Masta boru Sagala, 20 Nyonya Purba Neti boru Sihite, 21 Nyonya Sintua K. Tampubolon Mary boru Sitanggang, 22 Nyonya J. Simanjuntak Lady Vera boru Tampubolon. 6 Romawi, perlengkapan dan dekorasi. 1 Amang Ulman Situmorang. Dua, Amang Calon Sintua Monster Sianipar. Tiga, Amang Marcos Lumban Tobing, SEAK. Empat, Amang John Tambunan. Lima, Amang Albert Hutahaean. Enam, Amang Victor P. Sinaga. Tujuh, Amang Peri Nababan. Delapan, Amang Suheri Tamba. Sembilan, Amang Ginda Sitompul. 10, Amang Reinhard Situmorang. Tujuh Romawi, publikasi dan dokumentasi. Satu, Amang Sintua Paido Siahaan, SE, MM. Dua, Amang Sintua Bernardo Sitompul, ST. Tiga, Amang Harapan Coki Panjaitan. Empat, tim live streaming HKBP Pasar Minggu. Delapan Romawi, seksi kesehatan. Satu, Inang Dokter Ima boru Simanjuntak. Dua, Amang Dokter Freddy Hutasoit Mars. Tiga, Amang Dokter Ricardo Tobing. Empat, Amang Dokter Desman Siahaan Mars. Lima, Amang Dokter Bangun Viter Sinaga. Enam, Nyonya Simanjuntak Tiurlina boru Saragih. Tujuh, Nyonya Tambunan Suster Neti boru Sitohang. Delapan, Nyonya Situmorang Suster Senandung boru Hutabarat. Sembilan, tim kesehatan HKBP Pasar Minggu. Sembilan Romawi, keamanan dan ketertiban. Satu, Amang Kombes Polisi Doktorandus Levinton Hutapea. Dua, Amang Sintua Bernard Matondang. Tiga, Amang Ramses Simbolon. Empat, Amang Nasron H. Simanjuntak. Lima, Parasian Manulang. Enam, Amang Junianto Simanjuntak. Tujuh, Amang Gugun Tobing. Delapan, Polsek dan Koramil Pasar Minggu, Jakarta Selatan. Sembilan, Satpam Gereja HKBP Pasar Minggu. Demikian. Hamu angka dongan sahaporseaon, nunga jongjong dison angka na tapajujulu manghopasi pesta gotilon di hurianta taon 2024 on. Alani, andorang so hujahahon hami surat haputusan tu sude angka goar-goar naung jinuhon ni sekretarista nangkaning, asa jongjong ma di ingananna naung mangarade diri laho manghobasi pesta gotilon di taon on. Sude nasa goar na rade rohana nangkin, molo tung adong na so rade, annon ma dikonfirmasi tu panitia asa boi muse diperbaiki kembali. Jongjong ma hamu angka amang inang, sude naung dijuhon nangkin angka goar-goar i, baik pe i koordinator dan anggota-anggota naung dijahahon. Alani tabege ma surat haputusan ketetapan uluan ni hurianta taringot tu panitia pesta gotilon taon 2024 on, jinahahon ni sekretaris huria. Surat Keputusan dan Ketetapan Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, nomor 01/SKPSM/GOT/IIII/2024, tentang Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2024, menimbang pentingnya Pesta Gotilon tahun 2024 diadakan dalam rangka, satu, ucapan syukur atas hasil kerja yang dianugerahkan Tuhan kepada masing-masing anggota jemaat. Dua, memenuhi dana untuk keperluan kegiatan-kegiatan atau program HKBP Pasar Minggu tahun 2024. Mengingat Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat. Memperhatikan rapat huria tanggal 17 Desember 2023, rapat dan sermon majelis tahbisan tanggal 24 Januari 2024, memutuskan, menetapkan, satu, susunan panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2024 seperti berikut dalam lampiran. Dua, panitia bertanggung jawab kepada majelis tahbisan melalui pendeta resort. Demikian surat keputusan ini dibuat untuk dilaksanakan, dan apabila ada kekeliruan akan diperbaiki kemudian sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 10 Maret 2024, Pendeta HKBP Resort Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, STh, MM. Nunga dibege hamu surat haputusan taringot tu hamu, nuaeng pe tangkasan nami ma hamu saluhutna. Na olo do hamu mangulahon ulaonmuna, hombar tu surat haputusan naung binegemuna i, molo na olo do hamu, dok hamu ma. Antong nuaeng pe paojakkononnami ma hamu marhitehite goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Hupaojak ma hamu gabe panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu di taon 2024 on. Dipatau, diparbisuhi, dipargogoi Debata ma hamu mangulahon ulaonmuna, asa marsangap Debata marhitehite huriana i. Amen. Dison hupasahat hami surat keputusan ketetapan taringot tu hamu. Alani molo tung adong perbaikan taringot tu SK on, ulehon hami partingkian selama 3 hari untuk bisa kami perbaiki dan kami tinjau kembali. Hundul ma hamu. Pinasahat ma tu ketua naung dilantik mambahen hata huhuasi singkat. Syalom. Horas ma di hita saluhutna. Na hupasangapi hami Amang Pendeta Sobuk Simanjuntak, uluan ni huria HKBP Pasar Minggu. Na hupasangapi hami Amang, Inang, parhalado HKBP Pasar Minggu. Suang songon i Amang, Inang, naposo, remaja, jemaat HKBP Pasar Minggu. Na parjolo tapasahat ma mauliate tu Amanta Debata, ala nunga dilehon tu hita sada tingki na boi hita marpungu di bagasan tingki on, marlas ni roha di bagas joro ni Tuhanta on. Amang, Inang, dan semua kita yang ada di sini, terima kasih kalau saat ini kami sudah dipercaya untuk menjadi panitia Pesta Gotilon tahun 2024 HKBP Pasar Minggu. Kami atas nama panitia Pesta Gotilon ini mengharapkan partisipasi dari kita semuanya, jemaat HKBP Pasar Minggu, untuk sama-sama mendukung demi suksesnya acara Pesta Gotilon kita ini. Amang Inang, seperti yang kita ketahui bersama, Pesta Gotilon adalah pesta di mana kita mengumpulkan dana untuk ucapan syukur atas penyertaan Tuhan dalam kehidupan kita, kesehatan, pekerjaan, dan kehidupan kita setiap hari. Amang Inang, dana nanti yang terkumpul akan dipergunakan oleh gereja ini untuk operasional semua kegiatan di gereja ini, Dewan Koinonia, Dewan Marturia, dan semua kegiatan demi memuliakan nama Tuhan. Kiranya kasih Kristus menyertai rencana indah ini, semua boleh terselenggara dengan baik. Terima kasih, Amang dan Inang. Tuhan Yesus memberkati. Ia, di hamu angka amang inang, mauliate di inang ketua, inang sintua Hani boru Tagalung naung ditotophon hurianta memimpin pesta gotilon di bagasan taon on, ala annon holan panitia do na marrapot perdana untuk menerima arahan tuntunan sian hami. Mungkin adong annon arahan na sangat ingkon pasahaton nami, biasa ma i di pertemuan perdana setelah dilantik. Alani i amang inang, ala ndang sude hita annon, on ma ra partingkian di hami mengajak hamu sude ruas ni huria HKBP Pasar Minggu, dohonon nami ma, sai sada ma rohamu amang inang mendukung panitia. Apa yang kita dapat berikan, sumbangkan, ucapan syukur kita demi kemuliaan Tuhan melalui pelayanan gereja kita tahun 2024 ini, dukung hamu ma panitia. Tangkas do taboto, paling pesta gotilon on selalu berlangsung antara Juni dan Juli. Tentu gereja harus mengendalikan pelayanan gereja dari Januari sampai bulan Juli. Alani do amang inang nunga taatur sistem asa boi terkendali sude keperluan sampai dengan bulan Juli melalui keadaan keuangan kita sejak kami di sini, itu telah kita setting bagaimana untuk bisa berjalan dengan baik menunggu pesta gotilon berikutnya berlangsung. I ma parjolo. Na paduahon, sian burju ni rohanta ma hita angka amang inang, tontu panitia lemah do i molo so sude hita mendukung. Tapi pengalaman saya dalam 3 tahun memimpin pelayanan-pelayanan pesta yang besar di gereja kita amang inang, hubereng denggan do sude. Alani pos do rohangku taon 2024 denggan sude. Adong ciri khas taon on amang inang. Hubereng sude daftar na hea ketua pesta gotilon, sahali on dope parompuan. Kalau tidak salah. I dope Amang James ate. Baru ini pernah perempuan menjadi ketua umum. Ba, las ma jo rohamu angka parompuan i ate. Ia, hea parompuan ketua umum pesta gotilon on. Jala memang di pembangunan pe sahali dope na hea gabe ketua pembangunan termasuk fasilitas on parompuan. Tong inang Hani. Alani pos do rohangku, marilah bangkit semua perempuan mendukung segala kegiatan. Taon na ro asa parompuan muse sude gabe ketua di gereja on ate. Ndang salah i tong. Nggak salah itu. Kalau memang perempuan bisa kita bangkitkan, ya bangkitlah. Marilah kita dukung sude angka amang inang. Dan itu satu kebanggaan menurut aku di tengah gereja kita, kalau laki-laki dan perempuan semakin bisa untuk menjadi ketua-ketua menuntun kita di dalam pelayanan-pelayanan yang besar di tengah gereja kita. Alani, pos ma rohanami angka amang inang, denggani mardalan baenonmu taon on, asa boi gok olop-olop dohot las ni roha di Tuhanta i. Taujungi ma parmingguonta, marende ma hita 140 ayat 1 dohot 2, jongjong ma hita saluhutna. Girgir ma hamu manogu sudena, umna begu manjual dope di hata ni Jesus na sangap tongtong, sangkap na patulus di portibi on. Ndang jadi hamu mabiar ale, sai pangke burju gogom sasude. Nang hehe sibolis mamolgak hamu, sai tatap ma Jesus pargogo tutu. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na lelehonMi tu Ho, peleannami tu Ho. Sai jalo ma geot na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on Patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ro di saluhut artangku, hupasahat tu Ho na so hujahatongku. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang togihon hami tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala sai asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Semua panitia yang dilantik tadi, ketua, sekretaris, bendahara, dan koordinator ke depan, tu jolo ma annon masijalangan hita, laos kebetulan udan dope, kecuali na mambuat payung boi do ra annon intor mulak. Alai i jolo ma hamu. Ya, silakan kita bernyanyi sambil menyalam panitia yang telah dilantik.